Oma tänases videos näitan, kuidas valmistada inline rakendust Feedri Bügis. Mida meil selleks vaja läheb? Pealiini, üht liugurit ja üht stopperit. Hakkame aga valmistama rakendust. Kõigepealt võtame tamiili otsa. Seejärel võtame liuguri ning liuguri paneme siia. Paneme natuke eemale, et oleks natuke rohkem ruumi. Seejärel võtame stopperi. Siia läheb kõigest üks stopper. Tõmbame stopperi siia peale. Jääb siia. Tõmbame stopperi jälle eemale, et ta ei segaks. Seejärel teeme punutise. Keerame ühe sõrmega, hakkame keerutama. Selline ta jääbki. Punutis peab olema pikem kui korv ise, et ta hoiaks lipsu korvist eemale. Seejärel tuleb teha siia sõlm. Stopperi tõmbame omakord siia ja ka selle tõmbame siia. Üleliigse tamiili lõikame ära ja rakendus põhimõtteliselt ongi valmis. Jääb ainult korv panna. See eemale. Ja nii lihtne rakendus see ongi.